Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? Isi mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child amene amangoyima pa chilungamo, ndipo ikafika nthawi yoyima pa chilungamo sindiyang'ana mbali, ndipo ndimangozuzula wina aliyense, kaya ndi wamboma, kaya ndi wa tchalichi, kaya ndi wa civil society, kaya ndi wa gulu lanji. Ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamocho. Kunena kwa ndithe na nthambwe anazitengera. Kunena kwa ndithe ndioneke kuti ndine wanzeru, anasupula nazo maliro a eni ake. Nthawi zambiri munthu kufunsa chinthu ngati sukuchidziwa sikumasonyeza kuti ndiwe wosapita ku sukulu. Kukula mimba sisonyeza kuti ndiwe wanzeru. Nthawi zambiri tiyeni tizifunsa zinthu makamaka ife andale. Tikapita pa nsonkhano tisanayambe kulankhula, mwina pa function tisanayambe kulankhula, ngati pali zina ndi zina zimene sitikuziwa zakuderako tizifunsa. Wina tuwanyula zulo kunkhata be pomunena presidenti kunena kuti iye ndi malitiri. Kuti ndioneke kutoko president chakuyo ndi malitiri eti. Kwa amene amawerenga baibulo komanso amene amaziwa chichewa literature, ku sukulu aphunzitsi athu akhulike kapena ansesa amatiuza ife kunena kuti mawu onena kuti malitiri amatanthauza munthu amene anafa koma anafa akumenyera ufulu dziko lace. Ndipo tikunena pano malitiri sangakhale munthu wamoyo, malitiri ni munthu wokuti anamwalira. Choncho kumunena president kuti president Chakwera ndi malitiri ndi mwano waukulu kwambiri. Zizangokhalira kuti mwina president yopacha nthawi zonse amanena kuti samaziwa, koma kunena kuti bwana kuno kumpoto mwasankhako maministala, mwasankhako pakana speaker of parliament, inu ndiye kumene onde umalitiri. Ndi chimodzimodzi kunena kuti iwe malemu wakhala iwe apo, iwe ndiwe malemu, unasankha speaker, wasankhaso ma MP akuti ngati ma ministers, minister wakuti iwe ndiye malitiri, iwe womwalira, iwe ntembo iwe. Bwana kuno kumpoto mukumangako misewu mukuziwa kuti zimezi chifukwa chani? Ndinu malemu omwalira malitiri. Kufunsa siku lakwa tateni tikama khala pagulu tiziyamba kaetaona tawerenga kumaziwa kunena kuti izizi ndikunena ndizoona kapena izi zikutanthauza mwakuti. Koma ayi ndithu upezanso anthu akuombera m'manja. Kodi tu m'Malawi munoti anthu ife ndife anthu omvetsa chisonitu, chifukwa izizi zinayenera zizulidwepo mpaja. Koma vuto la ife ya Malawi timalekerera zinthu. Timati tikaona andale, timangoona ndalama zawo, timaona ndalama zawo mmene akunjoyera nazo ndi mmene akufuna kuti adipasire. Kaye akangoyamba kugawa ndalama zonse zimene zili zolakwika za munthu zimakhala kuti ndi zabwino. Timangokhala tikuyimba m'manja makamakaso monga mmene likuchitira boma ili, chifukwa ngati kuli boma limene likugawa makobiri molakwika kwambiri ma hand house amene ngakhale nyumba ya malamulo inachita pasi lamulo kuti no hand house
boma la Jesu lomwe limene amalimbikiraso ndi omwewaso ali a opposition. Koma ngati kuli anthu amene akugawa ndalama zodabwisa kumafunsa kuti koma ndalama zimenezi zikuchokera kuti ndipo akuzitenga pati mmene makobiri avutira muno m'Malawi koma makobiri ndi akugawidwa. Pano tikunena pano kunzuzu kunali mademo a vendors angoaola koma chairman onde akulu ena ali yese 50 million kuteko tikunena pano maujeni awa mavenda amene anakonza mademo awo kunzuzu alephereka mikangano posepose mikangano kumvesa chisoni kwambiri ndalama. As we talk this morning ndiye kuti magalimoto malole wochuluka akupita madera osiyana kuphatikizaku kuchitipa nikukwatiye wina aliyense akutengako mafumu 100 patiye wina aliyense. Ajatu tikunena kuti mafumu amene nswahala wawo samalandira ndipo ndalama imene amati akalandira mwamwayi ndi 10,000. Inu mukuziwa kuti mafumu ngati kuli munthu amene amakonda kumwa tii ndi mfumu amachita kunyamukira pa njinga ya moto achite haya njinga ngati alibe apite pa trading center akatuluse chija chikapu chochedwa jembe chija amuyikiremo mkaka amuyikiremo sugar amupake buledu ja stock wamphamvu azimwa pamene pajapo zuwa lili ngwa thukuta likutuluka ndipo ngati satuluka thukuta amfumu wamanena kuti tii amene isana apye. Lero anthu amene ajawo akudandaulaja kuti boma ili likuazunza akukwera malole ngati mene amapangira apolisi mene amazunzikira apolisi awa ma uniform awo akusuluka ngati nanchakalawa. Apolisi awa akuvala zovala zawo sapato ngati kapena milamba yokuti inauma kale. Awa apolisi akuzunzikawa awa akumaika ujeni zovala zawo zigambawa akukwera nawonso malole leroli mafumutu ochokera zigawo zonse zakumpoto kukacheza ndi president. Komatu palibe amene atakaime ndikunena kuti bwana ife sitilandira ndalama oyi. Ndipo iziko ili ndi ziko lomvesa chisoni koopsa kumvesa chisoni ati basi mafumu atakacheze ndi president aseke pakamwa malinga ndi zisankho zikubwerazi basi ati azina kuti tonse tiye timvotere chakwera. Koma ndalama ndalama akulu ndalama ndi satana ndipo anthu amakhoza kuphana chifukwa cha ndalama. Anthu oyendera limozi bwana we ndi bwana wenzache kudana chifukwa cha ndalama. Mafumu aja alira kwa zaka 6 aja lero li akukwera malole kunyamuka kuchokera kunthalire kumene kulibeko nsewu kunyamuka kuchokera kurumpi kunyamuka kuchokera kukaronga ali ndi ndodo zawo vapa ulendo ati akacheze ndi president aje mipunga kumene koko kumene kwa apase ndalama ma 200,000 aphwekawa mwina waka apasa ma 5 million kapena kuti apo kute misonzi mafumu azunzika kwambiri chifukwa atundiye kwa ndalama zaphweka. Akati choncho ndiye kuti akumenya soka sona khani nthawi zanji mwina chakumama waku kumenyedwa soka sona ngati lero kapena lisali mawa kumenyedwa soka sona ka Northern Region kuti ana sopano nawonso kumene kwa sangalale alandireso ma envelope wawo uko ndi achita kuakonzera mafuso kuti aliyense ati akafuse matifuna tione mafuso anu kuti mukafusa fuso lanji kuopa kupangisidwaso manyazi malinga ndikaja kamachedwa kana madingo mwana wachabe kwambiri. Ziko lomvesa chisoni kwambiri. Ena mwayiwo ndi maziphunzisi amene samamva ndipo ngati kuli nthawi imene chisango chimasokonekera amasokonekera ni maziphunzisi. Maziphunzisi to awa akudandaulawa amene akumanena kuti salary yawo ndi yochepawa
maena ma civil servant amene anjezeredwa ndika 20% kongonama mu budget imene iyi budget 8 trillion imene angoyipangira sikuti ati ndiyo kuti ithandiza ziko. Budget imene ijayo ndi budget yokuti afuna angoba makobiri amene ajawo azipangira kampeni. Maziphunzitsi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri kungoona 50,000 kapena 50,000 kapena 80,000 amasusuka kwambiri. Maziphunzitsi awakuzunzana okhaokha monga mmene kuliri kulikoma amene not likoma but kakoma not likoma inde kulikoma koso kuli mavuto. Maziphunzitsi akuzunzikako koma kukakoma uku kwaona ape amene akuzunzira anthu kukakoma anda de mutu kumene koko kukakoma kuchikwawa mmene kwaona ape amene akuwazunzira anzawo atikhala anagula ati machini okuti azipangira fotokope mapepala kuchita print mapepala abwana oto akapita kuti akagule zinthu mlimbi ndi amachita inflate mafigures kungwazuzulwa ndiye kuti wewe ukupangidwa transfer ape atu akumeneko kuzuzana okhaokha. Kodi tu Malawi munotu palibe potu wabwinotu amene anganene kuti uyu ndi wabwino. Ayi akangokhala bwana basi ndiye kuti ntchito yake ndi yozuza anthu. Kuzuza anthu kapena tatiye ndipite ku Eskom kuti kapeza kontendere kumene konde iwalani tu. Esikomu ndiye ikuzuza anthu koopsa. Pali anthu ena amene anachosedwa ntchito nthawi ya Bingu 8 years now sanalandire ndalama zawo. Chimene akuziwa anthu kuwapasa mayunisi paja Eskom amapasana mayunisi anawapasa mayunisi tu a 8 years koma kuti apase ndalama zawo kumanoti ayi kumangokanirana ine siningapange zimenezo ine nthawi imene kunalibe. It is a system. Pali anthu ene pakana akumwalira ndithu osalandira ndalama zawo yeti khoti linamula kuti anthu apase ndalama zawo. Tikuzunzana koopsa ndipo Malawi munomo pomafika 2025 September sindiziwa kuti kukhala gule wanji. Pano pande achipani ambiri ali ndi chiwewe tikunena pano achinyamata ena agawana malo kuchitipiko malo ajati manena aja akuchitipiku Lilongwe akwansundoku agawana malo koma boma lilipompo apolisi alipompo sakuyang'ana china chilichonse. Pitani ku Malawi Housing Corporation mukayione Malawi Housing ndipo Malawi Housing imene inapasidwa mandate kuti izimanga nyumba ncholinga kuti azipeza ndalama aboma kuzera ku housing koma ayi ndithu panopa apita akagawana ku nyumba achipani tu amene kulusa kuuzidwa ndi ma ministers kunena kuti kungopezeka kuti wina sunalipire mwezi akukulembera eviction letter nthawi yomweyo 2 days later akulowa ndi wachipani. Akangokhala kuti iweyo sokuje niko ogwira ntchito ku Malawi Housing ko wangolankhula pang'ono kuti bwana kumamene mukupangira msimu kuchita bwino nthawi yomweyo akukulembera kalata yokuchosa ntchito. Malawi Housing Corporation kumene tu kwa fasakatangale koopsa bola sotu CEO analiko wina wake uja chipatala uja ndiye bola tuzinkaenda koma pano pande yafika West itu ili ni nyumba kuche ni ku 49 uku nyumba za mbili koma akupindula ni ma Chinese nkati mujamuli nyumba zitatu zokha za boma za Malawi Housing koma zina zonse akupindula ni ma Chinese kupepera kweni ziko loopa azungu. That is why even nkhani ya minerals akubwera muno kumapindula ndi azungu anyake aziko sapindula. Ziko lomvesa chisoni koopsa ziko ndi ziko life kandi kulozedwa kandi chani koma ndikufuna ndinene pano kunena kuti Malawi sazatheka pano pa chipani cha MCP ali ni mphamvu zoopsa. Ndikati nkhanizo mphamvu zoopsa mundimvesetu mose ma department mose ma ministers mose ikuphatikiza ku polisi ayikamu wose achewa okhaokha paja akuzinamiza kuti atalipo 14 million kumachita kulemba kuti ife achewa heritage tilipo 14 million wakulu Malidi Bon Galinda
the DC mwana wooneka ngati ndi wa mwano koma ayi si wa mwano ndi wa kachilungamo kamene kamangondipweteka muli bwanji amalitiri kwacha bwanji kumeneko from Jeza Village Tiamuka Box 76 Mulaje Malawi Southern Africa.